Haino hailam sogo khajane takok tai bukuk songrong no somung channel tini ke tui phaijau ka chicken songnani hnai bhaike songkai thok phading ke nailene chicken songmani ani video no nok paya sajor dekhe nai tong ding ke buji manana obo chicken 1.5 kg na khangoro kaham kai sui tui sokroi na ka tai lebu lepsa tongmani no oro butui ri nai sebai lebu butui ri khangkai ke chicken noromo ta karak ya mui songka hangkai obono 10 minute lebu butui rui toni tonkha 10 minute ne yagulo som rnai chicken no tabuk satui kisar nai satui rui som rui tak bulphinai buli haino hai bono 5 minute toni tonai tam bagai hingke thogo kisa baji ui nanani bagai nahadi bulbai khaba haike kisa kara kara khai baji na khangkai ba chicken thogota tabu karayo thokbo tungkha ta baji sinai mane kisa kara kara khai nanai asa kora khai baji ya kisa kara kara khai nanai nahadi obo haike no sing kha tiklai se mangkha tabu tiklai nai obo haike no je tongmani chicken no joto no obo haike no yogui ti sabai nai kisa thogo kara kara khai nanai ta abo hai kaisa haino hai norong ne thani koi mong norok jodi na ani channel katalang tongkhang kai norok an channel no subscribe khai redi te ani video no like redi te share khai di nong ni friends te family rong no norok ni hamjamang belaino nango asuk no hambai na hade asuk kabang mati khlai bai kya tabo o thogo no tejpata kaisa no ang kesar tei bang ne khechiri rekha tai mosok thei duita rekha tai elachi long dalchini tai gulmoric bo rekha obono kisa kasa kasa khayok nai o thogo no songka motomoi sitongkha chicken bhai khaye chicken je butio thogo toro khabon bagai kasa kasa maya gulang pyas thani kuchi kuchi khai rajang no oro rekha tabo gobo kaham ka kisa moji re nai pyas no bahano hai nahadi pyas moji kha tabo ojora wa hanyo hai pyas thani huljak no bang oro ri nai pyas thani hulka obono bo oro no oro ri phika pyas rok kebang rekhang ke mui rok belai no thogo motom mobon bagai anor muyo total pyas thai birenya ro ang obo haike koloi bono bahani hai moji re nai o pyas ro manobo moji bai mane yagulo nahadi mosok thang ri sum hasing huljak no bo oro ri sinai obo eglogi huljak mosok thang hasing ri sum obo no boro ri nai tabo kethung bahai koloi yogoi kethung bahai rohon pinai o risum hasing rong no mosok thang rong no kaham ke kol nai nahadi moji kha kaham ke koloi tabo sutui 1 চামচ renai তারপরে মশক থিগুড়ি 1 চামচ renai তাই দইনা পাউডার bo 1 চামচ renai তাই জিরা পাউডার bo 1 চামচ renai তাই কাশ্মীরি মশক থিগুড়ি no bo 1 চামচ renai obo haike kaham kai kol nai ang hor ekdom kom khai ri kha mosla rok yok ma jora hangke norok no sawa ang hor kom khai ri di hangke khamoi thanga hangke mui ni bahai onyo rokom nai tai thogya bong nai aboni bagai nahadi moji kha ojora wang tomato thaini no grinder face khaina abono tabu goro ki sari re nai tomato thani re be mane ya loka hamga kol nai koloi hanyo hai som re nai angor som re akho som re nai som 2 চামচ re nai nongni munyo onu sare norok som kom bisi sana norok onu sare norok re di obo haike kaham ke kol nai nahadi kolbe man yagulo thokro kasaka o jorawa ang chicken mosla 8 চামচ re rekha 1 চামচ kuplung ya nahadi obon bono kol nai একদম মটমাসি জিপ জিপ ngui tongkha nogo kaham kai songoi jakhang ke kuno restaurant hotel paya belai no thogo mo haike jakhang ke nahadi mono tabo koli moji review nai haino hai moji khana hade tomato tei kasaka jora tabo chicken re sinai chicken no ruwi kaham ke tabo kol nai mosla rok phanang bai nai chicken no norogo ba haike saya khongkai norogo sai nai dio ba haike belai no thogo dabo chicken rok joto no mosla rok bulbai sinai ang hor medium khaina tonoi tonkha tambage hingangke o mangso rok ni butui rok nong khorenai medium hor khaino tabo khok holobi kolnai 10 minute ni yagulo hani hai khulogui kol phinai chicken no nahadi butui rok nong khorka chicken ni
obono kolnai ang horkom khai mangno mufunchina chickeno tambagi himale ang butiriya obo haikeno karan khai chanani hnai obo haikeno kolnai kholobo kolo khaino mufunchina chickenno taisa kholobiri phinai haino hai butui tebo nongkhornai na hadi kholomaya gol haino hai butui nongkhor pika tabo kol phinai abo haikeno kokoli mufunchinai ang na hadi munui thangka tabo donya blai riri sinai bazara ekdom katal fresh donya nongkhor tongo bono ang belai no donya blai thokja gobon baga ekdom kabang khaino rokha ekdom motom jip singei tongkha chicken abo hotel restaurant paya abo hai ekdom kothok nahadi chanani bagi ready singi thangka tabo gas hor off khairi sinai muiti khlai sinai gas bo hor off khairi sinai jotono doina blai bulbai kya tai bahai bo motoma jip tongkha tabo chanani bagi kaisa bati o mui khoksai na sinai oro khai khoksaina na jenang mani khakhayo norok buji mangkhana hnai abo haike norok nogo try khai chainai di norok busuk thok saimano na belaino kotho norok mai bai bo chaimano tai ata ruti bai bo chaimano khakhayo norok buji mangkhana hnai suknong sitong tinini bagui taisa malai phinai haino hai next video